эфирге сахасыр информационный берени көрегойд бучаска. Полярные авиалиния компания бүгүнгүттен Магантан Сангарга дере дотационный тарыбынан рейстери толуруну сагалады. Амма гуһун сулга чытыгар саңа фельдшерская акушерская пун үлага кирди. Сахасыргер үйрагыры национальный проект этимнеахтык олоко кирер. Аэрофлотуна Якутия авиакомпаниялар бүгүн Москватан Жукускайга каленеспит Боинг самолеттери Нерюнгрига Саппас аэродромуна бардылар. Ол курдук салгын суудуналары Жукускай пордугар түһөлөрүн коюу туман мехедете, соторук эминен туман жайгаран көтөрө алары төттөрү кийин куракка ыйттылар. Ону таһынан Глобус авиакомпания самолеты Жукускай пордугар эмие этеңге түстү. Отан полярная авиалиния компания бүгүнгүттен Магантан Сангарга дере дотационный тарыбынан рейстери толуруну сагалады. Көтүүлөр бүгүнгүттен сетенне 33 күнүгер дере хазбени денник середе бэтин сасын толурулуктара. Онуха билет санатал татыхынчагыз мөхөх 35 салковай кетенгер. Бир пассажирга 10 килога дере яхыннах багаж боско, ону ахардагына багаж кийлетинген 616 салковай 35 хатчы төлөнөр. Республика Бахалыгайсы Николаев бүгүн ВКонтакте, Инстаграм, Фейсбук, онна Одноклассники, социальные хитимдерінен бэхэфирге тақсы. Маннан тирэхэргі рейтыларгытын берекхэтін Республика Олого жағаға сайдыргар этилергітін келдерекхэтін сөп эфир кехэ сетті частан сағаланыр. Республика вице-премьері Кирилл Бучков аспыт күн таттыл үгірілләді. Делегация бір бастықынан улус кенігер тұтулы тұрар объекттері көрді, үлі қайдақ бара тұрарын білісті тұту қачыстығын бірбек келеді. Бұйлады көлге федеральный, онна ударыстығынай чағынай біргіл әлігі программанын түйет жекерері бұланынанар, ол егер 33, онна сүрбе әтті квартиралағы 2 тас уапсайджи, әтені сүйіз түрдің онна тоғынғынағыз местелі ұхуянынар жәнді яқтыры. Сегодня все сами прошли, все эти объекты, каждый объект посмотрели. Они для нас очень важны и ответственны. В частности, вот этот детский садик на 98 мест должен быть сдан в этом году по федеральной программе. Поэтому сейчас мы вот прошли его целиком, фактически каждое помещение, отметили, что нужно сделать. И я надеюсь, что застройщик ИСК «Союз», по-моему, компания называется, она также занимается строительством социальных объектов в Усть-Алданском районе. Вот. Я надеюсь, что они сейчас внимательно отнесутся к нашим поправкам, то, что мы их где-то скорректировали, ускорили, чтобы этот объект у нас был введен в срок и в качественном виде. Дороби Харасталы Министерствете регионарга туста хайге бастакы сүйоган саңарды принципин бахарды ол курдук. Келер сылтоқсуне 19 күнігердері регионнағы бұластырың орбут программаларын білгеннер яқты ақтыр, мандық сұрдыға министр Вероника Скворцова берді. Ведемстве бахалыға бахар бұтнан капиталына өрімен әрдендер тәрелтелері бахарлық тақтыр, көтірулер олынығар саңа тұтулары объекттеріме туспас бейхектен яқты ақтыр. Оны тәңе тәрелтелері оборудованинан медицина раз оңығынан қачерге отечественнейдер неке күнгі тұрақты ақтырден жөпчілады. Амма лугун бир кыты хытар сулгачы нэхлегер саңа фельдшерская акушерская пункт тутулан үлага кирде. Бу сылдар устаты нэхлегене 1960 халларга тутулубут. Карбах, Туруктах, Эрге былыхага көддүрөн келле. Касэмес сыл кетехи түмүгер быйыл саас федеральный программанан тыг хайстоты министерствететтен үккөрүлөн үлө сагаланбыта. Тесирин бигет рахтах сайдыда федеральный программа чечтенен, амма лугун сулгачы нэхлегер саңа фельдшерская акушерская пункт арылынна. Төсүстен тақсан хеленеле ақ деребіне. Участактағы балығата әргерен қарбақ тұрқтақтырға кейбіде ұратта. Онын саңы балыға тұтуда сұлғатшыларға тұйын бапрос әті. Бұғылға соғытақ абиек болар. Бұлырын бұлда қылы ұртан полу ғор кейбіде, кәскіліне елегер. Тұр осы сұммата 6,905 жылақ тұту болды бұл. Абиек өттің бейі өсін ауытығыртан түрген майтық чәпчекетік тұтылында. Туту бир сүрүн уратытынан балыгынна бырас олорор жерлере бирге турара болар. Ола бетер бырас тыы сиригер олорор онна үлелер условиятын терии, ара сыксаллах бүхы майкы тақсыр түгенігер түйіндері да көмен оророгар ананна. Нәлініға бұдан табығастақ, кені бырағы үйін көрді бар бат, манна местетер хразы бар. Бұ манна полностью білеген мебелін ең тұрырды бұд. Оны тағанан білеген бұ суал көмені оңырыр қос бар, бұ манна. Ол қосқа беге үші әбі оборудование алам берек бұд. Балыға Брахаев Дакия Халгаева 2015 сыллаға земский доктор бірғамының өй ананан кәлін үлетін сағыла бұд. Бұ сыллар ұстада саңа балыға тұтутын тұрорсан жаллақ түген жәй үміт үттен үйрүйті мұңыра соғы.
Комната медперсонала бар, так процедурный дах, комната кабинет врача бар, он дневной стационар дах. Лохтохтор де эркатаспит балыгалара уля кирбититтен уреллерера. Бу уйе бүтін, уасар 9. Деге үшеді кора 9. Онан жабу бүйрі көті, аңа джек. Тон кетаспитпі де ратта. Үрүлөх күн балыгага биэнтен тахсасыл үтүү собастахты күлөлөбүт, элбах кылатын киллерсибит. СССРс Доробий Христовлун туйгуна бочот снага орден кавалера Игорь Ефимов атын эрилибитин тоголур мемориальный доскарылынна. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сага телевидениете, Амма. Улукай хеттуум 5 сылын көрсө, горной улугун кинигер бержигестеакка, илмен көлгө октубут бойуттар сырдык аттар гаранамыт памата нига саңардалар. Үлени Норд сервис терилте сүрүнүр. Бу проект олоктоктор көгөлөхүндөрүн өйүртөс кол итинен олокка кирде. Онуха буряти коракын оглубут барон саттан кутулубут стенде бир сүрүн местени лыга. Опция 2 миллион суммалах проект, 1,5 миллионун Министерство финансов Республики Саха-Якутия Горбиде на местный бюджет кейне ищу стоянча на ищу стоянча нехиленне ему спонсор. Білген боллағына фонарны столбалары қалыла, онна стеллата әме ханғандылықтақ. Жукускай бизнес-инкубатора саңа резиденері көрсір. Білген местетегер беге корреспондент Сарғылана Федорова лилер кенені кітті көпседі біт. Сарғы төкінінен бизнес-инкубатор саңа сағылатшыларға жету ұсловияны лоқтыруй. Оксана, дарабо. Бизнес-инкубатор саңа сағыланырыр предпринимателерге күрджік күйіс көме болар. Ол күрдік манна арендаға офис берелер, сената ұйға үстіңші солқу байтан сағыланар. Оны тәне бизнесі айындарарға ме сүбе ама оңыролар. Беге білеген остолы нютын оңырудынан жарыптанар кескіл пұрдетскай мастерской ұйғар тұрабыд. Кене бизнес инкубаторға резидент бұғытынан мұсыстыр ұйға кәлбіт, оны ол тұқары тұғу сетеспеден бігеға білеген кепсияға. Кескіл дұраба, бағалысты бігеға кепсенірі. Мен бұл мұсыстарғар бұл бизнес инкубаторға кейбедім. Онына ол керер бір тұқ бұғытынан тұқ тәрмедім. Ола тәрмет біт, ол тәрмет үлігі дәбіт. Ол керек біттен бігі сырады кейбір жүкім өзіттен анына информация бағы біттірі. Күйіс көмі өттінен, күйіс көмі бағы бұл бұды. Информация өттінен, үйреті өттінен, семинардары ең бағы бұттыра кейі хорор спейданды әдеватсы. Онына Әйөбіл бұғыды, тұқ материалын әдіғаны, тұқ қатшатынан еген финансы өйіп. Ол күрдік болдығаны беге манна керемет Министерство персоналы көметінен, бизнес инкубатор көметінен клиенттер бөт әлбәтілер дегбетін мағары бөт. Сақас бұдығын әлбәті. Онына инстаграм подписчикті бұттыған 2-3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 -
Монна ёбле түттен тақпетіне бігі ол закаста бұдын тұққа ректайымға оңырттырды бұд, олған закаст бір. Онна кирер раздаташыны материалы бұд, стенділер бұд, онна ханға оңырды тағарды өсіп, ол тұғынан кілгасты кепстен хатору кендеге. Білейім болығына закастар бігі ол ұлыстаттан кирер болдар әлбіқ. Ол көддік алдантан детсаты бұда, крепыштен, тататтан, түріптеттан, десаттырлалар, қолуыра, мен қаңыла, әскебәйі, саңғар, сұнтар де. Оны бұл күндерге қолуыра бейп басылқы сұнтарға барады ролыға. Мақтына бұн, Оксана. Сарғылана хетінәрінің мақтына бұн, сыната бұн, студияны күтті бұғаси бәске, Сарғылана Федорова тақсарытта. Сақасырегер өрағыры националный проекті темне ақты колоққы керер, сатыр көмінен республикаға цифровой онына гуманитарына қайысқалақ, түрден үкке өрақ бұл хаққата Кванториум мобильный технопарка тұтылуқтыра. Майынтыңа IT көптен цифровой өрақ кенетерілі етені өрақ теген өйір мерелері лынықтыра. Бұтығынан өрақ министер сөйті отчеттады. Регионға кетінші сүрбі түйет сылғы дере 6 регионнағы бірайығынан сүрбі кек өддірі бар, онтын бұйыл 15 көддірі үттен түрді лоқы кербетінен ағылдыр. Мантан бір бастыңынан қаз бірде оғыс етігі бірайық аттанар.
успех каждого ребенка, нацпроект образования деннен үлелибит, тогыз хайысқа арибык бұд, икетегенче мүхетті сылтын, икетегенче күрдіғау беренне, бәйіс класстан. Онна агуонча ого федеральный мероприятияларга уже бейлерин күрдірділер. Таттылуғын жоқсоғын нәхілеген онна уыс алдан мүрес қолалыра үйрақ тәхін ағас әйгеті программанан қолбұғық проект ол күйдабытыра. Ол етінен 2 сылын сетімне ақты күлелелер. Бастакы 2 жылларга көрсүһү сүрүнүн класс алаячыларын онун социолог, психолог үлөлөргө тухайлыбыт болгона, быйылгы терехин улукай 5 жылын көрсө, оскола байыннай патриотическая камсахны гыртуулана. Мүрү байыннай патриотическая клуб оголору булагы үйе көрөтчү аннан эрчимне камылырынан сагалан бу терехинге өрө көтөгүлүү тыгынын угаллар. Николай Андросов салаяр клубун итилдечилери республикага бастан, Россия тахамыгар байыннай күрөстөргө кыттыбыт, бастабыт, жыңчакчы бередек, кыык сатабыл өттүнөн таытчу жон. Байыннай патриотическая клубу бүтөрбүт оголор, каны бар үйөгө, каны бар улукка, этеңге бейлен соолорун булактар этени аны мүмкүн бе. Байыннай патриотическая клубу оттотунан асып оголор. Кайдахтаны бу улукка сүт яктырууга дийет аны бит. Алта токтубуллах квест 10-га алта школа түтү кытачылар командада сүрдүк өттү. Оскола ийинен тагынан сылжан ара сорудактары толордулар. Мүнүтага кортуупи кастатылар, караокенан ырыда ыллатылар. Манитенге бахару тарох суар байы сатабылларыгар колонор эстафета эмие балачча долгутта тиритиндерде. Бу команда кайрын кына бары бигит Автоматы ыгы комуюга бастын биремени мүрүк ыгыңыр бут 16 секундетин экрете хатан баран ким да туп сарбата. Үгүстер ыгылыян ыксан калан карын секунделерин сүтерелер. Бу бозоктарын хите туру баккалар ара тадда хатылар. Хите көнө бөккөлөр ара уга хатылар хайылар. Бу ситим үскүрүгөр сүнкөн оруллаах жоксогону кытта ого саа ситимнях Мария Андреевна манны кардарта сыгын булгучу икө түттөн тухалаагар бүк эреллах. Огону ити бапрохугар икө скула ситимнен бирге үлелэхини көмөлөхүүнү онны индиги тоскоолору торумнан көрөргө үлелэхэбит. Байыннай искоону аквест оону уулучу кыйлаагынан мүрү орто сколата болла. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениете, Татта. Участка сахалытылынан тақсырсану мүтетіннек, беге бері бітін көтітімен, келер эфирге көрсе оқа дере.